Михаил Бабич паян Чӑваш Енри ял хуҫалӑхри производство аталанӑвӗпе паллашрӗ. Ҫав тӗллевпе вӑл ирех Етӗрнери сӗт заводне ҫитрӗ. Раҫҫей Президенчӗн Федерацин Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ элчи Етӗрнери ӗҫлӗ тӗлпулӑва вертолетпах вӗҫсе килчӗ. Республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа пӗрле сӗт завочӗн цехӗсене кӗрсе курчӗҫ. Унта ҫывӑхри ял хуҫалӑх предприятийӗсенчен тата халӑхран пухнӑ сӗтрен ҫӗнӗ технологипе усӑ курса тӗрлӗ йышши юр-вар хатӗрлеҫҫӗ. Завод тинтерех уҫӑлнӑ. Паллах, мал ӗмӗтлӗ хастарсем ҫине тӑнипе. Ҫавӑнпа Етӗрнесенчен тӗслӗх илмелле, терӗҫ канашлӑва пухӑннисем. Кун йӗркипе килӗшӳллӗн малалла агропромышленность аталанӑвне сӳтсе яврӗҫ. Михаил Бабич ял хуҫалӑхӗнче татса паман ыйтусем чылаййине палӑртрӗ. Чи малтан технологие ҫӗнетмелле. Унсӑр пуҫне хресчен шыв илнипе е тип-шара пула хур курать час-часах. Ҫав вӑхӑтрах инвесторсене илӗртме патшалӑх тӗлӗшӗнчен тӗллевлӗ йышӑнусем кирлӗ терӗ вӑл. Сирӗн республика влаҫӗ ку енӗпе малкурӑмлӑ ӗҫлет, ырларӗ Михаил Викторович Чӑваш Енӗн ертӳлӗх ушкӑнне. Сӗт паракан аш-какайлӑх выльӑха ӗрчетме хавхалантарасси пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ. Ҫавӑн пекех яла ҫамрӑк ӗҫ кадрӗсемпе тивӗҫтерес ыйтӑва ҫӗклерӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев агропромышленность комплексӗн наци проекчӗ 2006 ҫултанпа ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланни пирки каларӗ. Ҫӗнӗ йышши технологисемпе усӑ куракансем ҫеҫ ҫитӗнӳ тума пултарассине палӑртрӗ. Регина Губайкина, Андрей Спиридонов, Республика.